Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад фӕнд кӕны фӕсарӕйнаг сӕнты бӕрц нӕ бӕстӕйы фӕкъаддӕр кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы продукци Уӕрӕсе йӕхӕдӕг фаг уадзы. Ӕмбӕлгӕ уынаффӕйы проектыл министрад ныртӕккӕ кӕронмӕ хъуамӕ бакуса ӕмӕ йӕ уӕд рахӕсдзӕн хицауады размӕ. Ног хъӕппӕрисы тыххӕй информаци равӕрдтой барадон актты сайты. Сӕрмагондӕй дзы ныхас кӕнынц нысан кӕнынц, ныхас продукцийы цавӕр хуызтыл цӕуы, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2016 азы августы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев радта сӕрмагонд бардзырд. Амынд дзы куыд уыдис, афтӕмӕй паддзахадон ӕмӕ муниципалон ифтонгады тыхӕй фылдӕр хъуамӕ ӕлхӕдтаиккой уӕрӕсейаг ӕмӕ Евразион экономикон цӕдисы уагъд продукттӕ. Номхыгъдмӕ уыд бахаудысты кӕсаг, дзидзайы алы хуызтӕ, нӕлхы, цыхтытӕ, пырындз, сӕкӕр, цӕхх ӕмӕ бӕзджынгонд адджын ӕхсыр. Нырма сыл бафтыд сӕн дӕр. Уыцы иу рӕстӕг министрад сиды, кӕмӕй аразгӕ у, уыдонмӕ, цӕмӕй бӕстӕйӕн йӕхи мидӕг сӕнтӕ уадзынӕн аразой хъӕугӕ фадӕттӕ ӕмӕ технологитӕ.